hmư̆ hră hiăp hrơi pă, hrơi Khua tal dua amăng bơyan 40 hrơi anai. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mă Luka črăn 16, mă glông 19 truh kơ 31. Hmâo sa čô mơnuih pơdrŏng, čut sum ao thit mơñam hăng mơnai ñĕ, ƀơ̆ng huă čơnap rĭm hrơi. Hmâo sa čô rin anăn Lazar, bă kơ kren, dŏ đih ƀơi bah amăng sang pô pơdrŏng. Hmâo mơhom ƀơ̆ng dŭm ru lĕ trŭn mơ̆ng grê pô pơdrŏng, samơ̆ sa ƀing asâo laih kren ñu pô rin jing djai hĭ. Hăng ƀing yang hiam pơđĭ pô tơda ƀơi Abraham. Pô pơdrŏng djai mơ̆n hăng arăng dơr ñu. Amăng dêh atâo tŏng krah dŭm tơlơi ruă tơnap, ñu angak lăng đĭ ƀu mơ̆ng ataih Abraham hăng nai Lazar ƀơi tơda ñu. Anŭn ñu ur đĭ hăng laĭ: Ơ ama Abraham, pap mơñai kơ kâo đa. Pơđar bĕ Lazar trŭn pơjung čơđeng amăng ia hăng pơrơăt čơlah kâo. Yua kơ kâo dŏ tơnap ruă amăng apui anai. Samơ̆ Abraham laĭ: Ơ ană, ih hơdơr glaĭ bĕ, ih čơkă tŭ laih dŭm anŏ hiam amăng tơlơi hơdip ih. Tui anŭn mơ̆n Lazar čơkă dŭm tơlơi sat tŭ tă anai. Lazar hmâo tơlơi alum ƀơi anai, hăng ih tơnap ruă yơh. Hloh kơ djŏp mơta kơplah weh ƀing gơmơi hăng ƀing gih pơsit laih sa thŏng tơlăm. Tơl ƀing pô kiăng găn mơ̆ng anai truh pơ gih, gơñu ƀu dưi ôh găn mơ̆ng gih truh pơ gơmơi kŏn dưi lơi. Pô pơdrŏng anŭn: Ama, ih pơđar bĕ Lazar pơ sang ama kâo. Yua kơ kâo hmâo ama sa adơi ayŏng, kiăng kơ Lazar ngă gơ̆ng kơ ñu, huĭ kơ ñu trŭn rai mơ̆ng amăng anih tơnap anai. Abraham laĭ kơ ñu: Gơñu hmâo laih Môseh hăng ƀing pô pơhiăp Adai. Gơñu hmư̆ bĕ ƀing anŭn. Pô pơdrŏng laĭ laih: Ơ ưh, ơ ama Abraham, samơ̆ tơdah hmâo sa čô ƀing gơmơi djai nao pơ gơñu, gơñu amra wơ̆t glaĭ. Abraham laĭ kơ ñu: Tơdah ƀing gơñu ƀu hmư̆ ôh Môseh hăng ƀing pô pơhiăp Adai, meh hmâo ƀu tơgŭ mơ̆ng ƀing djai, gơñu ƀu dưi gưt lơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng gơ̆ng khăp. Amăng hrơi anai, mông anai, hmư̆ yơh hră hiăp ơi Luka ñu čih ngă gơ̆ng kơ Adai. Ñu hmâo tŭ, ñu hơ pô pơdrŏng čut sum ao hiam ƀơ̆ng huă čơnap, čơnap yơh. Yua anai hmư̆ mơ̆ng trôm hră hiăp Adai ñu laĭ laih: Ta pơđĭ mă ta pô, ta arăng pah pơtrŭn. Ta či pơtrŭn ta pô, ta arăng či pơđĭ. Yua hơ pô pơdrŏng anai, soi huă ñăm ƀơ̆ng kơ ñu rĭm hrơi, rĭm blan. Ñu ƀu lăng ƀu ngă ôh kơ ƀing rin, ƀing rơpa. Anŭn tơlơi sum ao ñu čut sum ao thit, mơñam amăng mrĕ ñĕ mơ̆n ñu. Anŭn hmâo sa čô anăn ñu Lazar, Đa rin tơnap hăng bă kơ kren, dŏ đih ƀơi bah amăng pô pơdrŏng. Samơ̆ đa pô pơdrŏng, samơ̆ pô kren anŭn jing lŏ asâo, ñu laih hĭ kren ñu ăt pô rin anŭn ăt djai mơ̆n. Laih djơ̆ anŭn tŏng ăt pô pơdrŏng anŭn djai mơ̆n ăt tơ̆ng dua rai ñu. Anŭn yơh truh tơlơi yang hiam, tơlơi mơ̆ yang hiam ñu mă pô rin anŭn, anăn Lazar anŭn pơđĭ ƀơi tơda Abraham. Anŭn yơh pô pơdrŏng jing ƀuh lăng ngă lăng đĭ ƀuh pô Lazar dŏ ƀơi tơda Abraham. Iâu đĭ Abraham. Abraham laĭ: Ih tơlơi hơdip ih hiam yơh. Hơdip mơ̆ng tơlơi hiam. Yơh pô rin anŭn jing hĭ ñu hơdip mơ̆ng hmâo tơlơi lŏm pơ djai tơdơi. Anŭn tơlơi hmâo tŭ tơlơi ta pơdrŏng sah ta ƀu ngă tui tơlơi Khua Yang Adai kiăng ôh. Tui kơ ta pơdrŏng ta ngă pơhloh ta pơđĭ mă ta pô kiăng kơ hưn anŭn. Samơ̆ arăng ƀu brơi ôh. Anŭn ta čơ pơtrŭn mă ta pô. Ta pơdu pran jua ta pô. Ta mơ̆ arăng či pơđĭ. Anŭn, tui hăng hră hiăp ơi Luka ñu čih anai. Tơlơi pô pơdrŏng anai, tơlơi mơ̆ng tŭ, mơ̆ng tơlơi ñu hơdip ăt ñu mơ̆ng ƀu đaŏ gưt lơi mơ̆n. Tui hăng pô rin anai, anăn ñu Lazar anai, ñu mơ̆ng tơlơi gưt, đa arăng pơđĭ ñu dŏ hrŏm ƀơi tơda Abraham, ñu mơ̆ jing hĭ mơ̆ng pran jua ñu mơ̆ pran jua alum. Anŭn kơ Khua Yang Adai, Yêsu pap thim pơmĭn đa pran gưt kơ ƀing gơmơi kiăng kơ ngă tui thâo pơtrŭn gơmơi pô, hăng pơdu pran jua gơmơi pô, thâo ngă gơ̆ng kơ Khua Yang kiăng khăp mơ̆n. Bơni kơ Ama, Ană, Pô Jua. Amen.